Good morning, my dear brothers and sisters. We all rise to begin the novena to Saint Jude Thaddeus. Hearts are filled with sadness, Saint Jude call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, o'er me your wondrous art. Change to joy my every is In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you, through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another, and then being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, in the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints.
Through St. Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love, as he is all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle, St. Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. St. Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. St. Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. St. Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. St. Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi ilaban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan at tamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngonyan, namamatayan mina an padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli kaini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namomotan, asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Sa liwat po, Diyos marahay na aga sa indo mga tugang. Ang sa tuya pong mass intentions, iyo po ang mga minasunod. Thanksgiving offered by Joey and RB. Special intention for Jason Christopher, offered by Sanyosa family. For complete healing of Adolfo, offered by Velasco family. Special intention offered by Joey and RB. For success and passing of ECE and ECT board examination, offered by Addison Aldea. And special intention offered by RR Balisnomo and family. For the eternal repose of the soul of Gibran, offered by Marchan family. And for the soul of Florencio, offered by Annabel Giriba. Banwaan ng Diyos, tindog po ang gabos, sa sinawiton yato ang awit sa pagpuon. Mamunan kagurangan, magamit sa kaugmaan. Panalunan gitara, ay punyato at kumbeta. Asin magtugtog sa harpa. Sa ngaran kanama kanaki asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya ni Kristong kagurangnan, an pagkamuot kan Dios, an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Ako unta an sa tuyang mga kasalan, tanganing magi kitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ka nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawada an sa tong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo an sa imong pagkadiyos sa paagi kan paghulit kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo na an sa iya mga pamibi, danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakul pa an magtubod sa imo. Inihinahagad niya mo sa ngaran ni Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade, kaiba mo asin kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Pagbasa ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Ang mga apostoles dinara sa atubang kan sanggunian, asin an puon na padi nag-apot. Bakong pinatanidan mi kamo na dain na magtukdo dapit sa ngaran ni Jesus. Alagad pinanindo an Jerusalem kan sa indong katukdoan, asin buot nindong ipahiling na kami an may sala kan sa iyang pagkagadan. Si Pedro asin ang mga apostoles nagsimbag. Dapat kaming magkuyog sa Diyos,
bakong sa mga tawo. Si Jesus na sa indong ginadan, na sa indong ipinako sa krus, binuhay liwat kan Diyos ni sa tong mga magurang. Pinagmuraway siya kan toong kamot nin Diyos, ginibong kagurangnan asin kag tubos, tanganing iwara sa Israel ang pagsulsol asin kapatawaran kan mga kasalan. Saksi kami kaini asin ang mga Espiritu Santo, asin ang Espiritu Santo na itinataon ng Diyos sa mga minakuyog sa iya. Nagkaaranggot sinda sa simbag na iti, asin buot na ipagadan ang mga apostoles. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Dinadangog din kagurangnan ang inagrangay kan dukha. Dinadangog nin kagurangnan an inagrangay kan dukha. Uumawon ko ang kagurangnan sa gabos na panahon, an sa iyang kaumawan danay nauya sa sakunguso, namiti asin hilinga ang pagkamarahayon nin kagurangnan, paladan ang tawo na nagpapasurog sa iya. Dinadangog nin kagurangnan an inagrangay kan dukha. An kagurangnan sinisilotan ang nagagibong nin karatan, nganing mapara ang giromdom sa inda digdi sa daga. An matanos minaapod, asin dinadangog nin kagurangnan, iliniligtas sa gabos niyang kahorasaan. Dinadangog nin kagurangnan an inagrangay kan dukha. An kagurangnan harane sa mga pusong nagtatangis, sa iyang ililigtas ang mga nagagabatan, balakid ang mga kahorasaan nin tawong matanos, alagad sa gabos kaiyan, ililigtas siya nin kagurangnan. Dinadangog nin kagurangnan an inagrangay kan dukha. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. babasahon ginuno sa Ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagtaram si Jesus kini Nicodemo, an gikan sa itaas urog sa gabos, an gikan sa daga taga-daga, asinan sa iyang tataramon dapit sa mga bagay sa daga. An gikan sa langit minataong saksi kan sa iyang nailing, asinadangog alagad daing minaako kan sa iyang pagsaksi. An minaako kan sa iyang pagsaksi, nagpapahayag na totoo ang sinasabi ng Diyos. Huli tataramon ng Diyos ang sinasabi kan sinugo ng Diyos. Daing sokol na itinatao ng Diyos ang Espiritu, ang Ama na mumuot sa aki, asin ang gabos na bagay ipinaniwala sa iya. Ang nagtutubod sa aki may buhay na daing kasagkoran. Ang daing nagtutubod sa aki daing nagkakamit kan buhay na iyan. At ngani titiuso niya ang kaanggotan ng Diyos. Ang maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning sa Indogabos mga tugang. Ini pong binasa tang Santo Ebanghelyo, kasurog po ini kan mga binasang Ebanghelyo kan mga nakaaging aldaw, nagkapira na pong gospel accounts ang binasa ta, na manunugod sa conversation ni Nicodemo, budaan kagurangnan. Asin ngunya na binasa ta, iyo giraray ang nadangog ta sa Ebanghelyo, ang pakipag-istoryahan ni Nicodemo kay Jesus.
Asin sa satuyang ebanghelyo sa ngunyan, pagayunon po ining pinagtukar ninda sa saindang pag-istorya, an manunugod sa mga paratubod, asin an mga manunugod sa mga dai nagtutubod. Si San Agustin po, ang pinakabantog niyang librong sinurat, ang title po, City of God. Ini pong librong ining City of God, saro ining religious, political, and philosophical treatise, manunugod po duman sa pagkarumpag kan Roma, kan Enot. It was actually about the fall of Rome. As hindi sa libro, pinagtawan doon ni San Agustin, na dakulaon da aso contribution kan mga Kristiyano tanganing maisalbar ang Roma kan Enot sa mga dayuhan na nagsakop sa iya. Sabi ni San Agustin, may duwada apong syudad sa laog kan Roma kan Enot, may duwang subcities, asin ang pinangaranan niya ining duwang subcities. Ang saro ang pangaran City of God, ang saro City of Man. Ining City of God nagrepresentar kan mga believers. Alagad ang City of Man nagrepresentar kan mga non-believers and pagans. Kan Enot na nakaistar sa Roma. Kan Enot inidang duwang grupong ini, dakula ang conflict sa lambang saro, nagiiriwal asin din nagkakauroyon, asin saro ini sa naging weakness kan Enot kan Roma, kaya kan luminaog sa mga dayuhan, kan sinakop kan Enot ang Roma, kuta na talagang mawawara kuta ang Roma, asin madadaog, ninulita may weakness nga ni siya, baranga sa mga tao, so mga non-believers and believers, nag-iiriwal. Kaya paglaog kan mga dayuhan, ako sindang makusog na marahay. Sa satuyang binasang Santo Ebanghelyo, ining duwang kampo na pigtataram ni San Agustin, very clear na sinambit man iyan kan gospel. Sabi digdi kan kagurangnan, angikan sa itaas, urog sa gabos. Angikan sa daga, tagadaga. Asin an sa iyang tataramon, dapit sa buhay sa daga. Angikan sa langit, minataong saksi, kan sa iyang nailing asinadangog sa langit. So, mga tagadaga, asin mga tagalangit, iyo inapigataram gayo ni San Agustin na City of God and City of Man. Namumutan ko mga tugang, kung kan Enot na panahon, yaon ang duwang ining opposing groups sa laog kan Roma, sagkod sa panahon tapungon yan, na mamati, asin naiiling tapo, naiiling taman giraray, ining two opposing camps na ini, City of God and City of Man. Padagos man giraray, na igwakan grupo ki mga tao na daing pagtubod. Asin yaon man giraray, ang grupo kan mga taong nagtutubod. Asin ang duwang grupong ini, padagos man giraray na nagsisintikan, asin nagbabanggaan sa tahaw niyato. Alagad may sarupong makusog na warning na ipinapaabot sa sato, ang kagurangnan. Sa duwa daapong ining opposing camps, daipo digdi ki middle ground. Ninulit sabi baga ni Kristo, whoever is not with me is against me. Whoever does not gather with me scatters. Mababasa po nindo iyan sa Ebanghelyo ni San Mateo, chapter 12, verse 40. So, dapat mag-ingat talaga kita. Asin magpili kita. Siring man, panindugan ta, ang pipili untang kampo. Ano kita, nabibilang ba sa mga paratubod o nabibilang sa mga daing pagtubod? Ang mas makamundo po, dakulon ang mga tawong dahil nakaka-decide
dakulon ang mga tawong degayo aram an sa indang identity. Namumutag ko mga tugang pakarumdumon ta po, kan kita nag-arako kan bunyag, nagikitang mga aki kan Diyos. Sa bunyag baga, na isa na kita nagiging miyembro kan simbahan, alagad nagigikitang aki kan Diyos. Ninulit ang mga aki kita kan Diyos, bako kita mga tagadaga, mga tagalangit kita. Ang tunay tang erokan, ang kamurawayan kan langit. Ninulit ang mga aki kan Diyos. All of us are just passing through. Gabos kita nasa pagbaklay. Gabos kita malihis sana sa kinaba na ini. Ang problema, dakulon ang mga tao na nalilingwan ang misteryong ini. Paghuna, kadakol ng mga tao, kita mga tagadaga. Asin nagiging uripon kan mga kinabanon na pagkabuhay. Iyan na material comfort and wealth, material happiness, na paguna ta, iyuna iyan ang para sa sato. Nalilingwan kan iba, na kita bako man mga tagadigdi. Namumutag ko mga tugang, ang mas makamundo po, sa panahon ngunyan, dakulon ang mga tao na gusto ninda ang duwang kampong ini i-incorporate sa sarili ninda. Ako, nabibilang man sa City of God. Siring man, nabibilang sa City of Man. Sabi sa Tagalog, namamangka sa dalawang ilog. Iyo ini mga tugang subigtataram ni Pope Benedict kan enot na a crisis of indifference. Dakulon da apok ki mga tao sa ngunyan, ang gusto ninda na makabilang sa simbahan. Alagad gusto man na magmantinir nin lifestyle na tumang sa satuyang pagtubod. Well, dakulon man agad ki mga araw kaini na mga Kristiyano nagsisirimba, piga-acknowledge na sinda Kristiyano, pero nagmamantinir kisarong klase nin pagkabuhay na tumang sa iyang pagtubod. Kaya makamundo baga po, kita digi sa Pilipinas, pinagsasabi na we are the biggest Christian nation in Asia. Pero grabe ang graft and corruption sa satuyang nasyon. Ang naiimbulto, asin padagos na nagmamantinir, kan mga salanggibo, nagsisirimba man yan. Pigsasabi nindang Kristiyano man sinda, pero ang lifestyle ninda, taliwas sa pagiging Kristiyano. Ninulit na gusto kaya ninda, magkaigwa din split level of Christianity. Kabilang ako sa simbahan, pero ang lifestyle ko, bakong taga-simbahan. Mga tugang, iyo iyan ang agyat sa sato, kang Ebanghelyo sa ngunyan. Ang imbitasyon kan Diyos sa sato, na maging banal. Ang tataramon baga po sa English kan banal, holiness. And holiness means wholeness. A holy person is genuine, not hypocritical. Ang sarong tawong banal, bako itong tawong nagsasagin-sagin. Ang kabanalan po, bako ining costume na ang pagka Domingo, mabado ka kidisenting costume. Ang pagluwas mo sa simbaan, huhubaon mo subado mong disente, mabado ka na naman kan bado, nin sarong para kasala. Bako po costume ang pagiging Kristiyano. Dapat kung sarong Kristiyano, panintugan mo, asin isabuhay mo, ang pagtubod, asin ang Kristyanismo. Mga tugang, iyo ini ang pangapunan sa sato. Iyo ini ang pigaapod ni Pope Francis na new evangelization. Igwada kita ki need for new evangelization sa ngunyan. Na kung saan ang mga tao na pigsasabi na sinda para tubod, dapat ang lifestyle siring sa satuyang pagtubod. Mga tugang, saro ining dakulang agyat, asin lugod maging pagirumdum sa sato, ang pagtubod na igwa kita, bako sa dapat sa isip, asin sa prinsipyo, dapat iniipig sa buhay arual daw. Sa ngaran ka nama,
kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Awiton tan awit sa pagdolot. Kami idodolo, kundi sa mong pagkamuo, at bilog niya mong buhay, katalingkasan. Ako aman kagurangan, iingatan niya mo niyan, lugod maging nandaing kaligtasan para sa samo. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko, ansa indong atang, akoon man kan Dios na makakamhan. Akoon manlugod kan kaguranan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan mga banal na apostoles, si San Judas Tadeo namimipi na sa imong akoon ang samuyang mga panuga, asin magkanigong pasunodon kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, asin daing kasagkoran, pastor na daing kasagkoran, dai mo binabayaan ang mga karnero mo, at ngani sa mga palada na apostoles, padagos na binabantayan mo, tanganing maataman kan iyuman sanang mga namamahala, na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya kaiba kan mga angheles, kaiba kan gabos na mga santos, asin langit nun na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan. Banal, banal, banal ang kagurangan, Diyos din mga hukbo. Ang langit asin daga, ano ka sa imong kamurawayan, Hosana sa kaligtasan, panagan at ikaligtig sa ngaran kan kagurangan, Hosana sa kaligtasan. Kagurangnan ikananggad an banal, burabod nin kabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kan ambon kan sa imong espiritu, tanganin para sa mo maging hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, pagpasalamat binaak ini, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siringman pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo,
kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamareta mo. Ang pagkabuhay mo, liwat, ipinapaaya. Sakod na ikaw magkatong. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba ang samuyang Papa, si Francisco, ang samuyang Obispo, si Joel, asin ang gabos na mga padi. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang samuyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin kan gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaiba niya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Dios na makakamhan, ang gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, pagdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daganin siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya mo niyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan, ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadaan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan
kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kita nin katuninongan. Peace be with you. Peace. Cordero ka Diyos na nagpaparang ng mga kasalan ng kinaban, kahirapi kami. Cordero ka Diyos na Uyaan, kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na may kamagdago kamagdago sa sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kauri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Prayer for the sick. Please kneel. Grant Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Please be seated. Magkakaigwa po in second collection,
para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan, asin sa mga seminarista na sa tuyang tinatabangan para sa saindang pag-adal. Anatipo niya to sa mga misa kanakaaging Webes, nag-abot sa 18,508 pesos and 80 centavos. Anambag niya to sa 5:45 AM Mass ay nag-abot sa 1,494 pesos. Siring man ang second collection nag-abot sa 4,727 pesos and 85 centavos. Para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan, asin sa mga seminarista na sa tuyang tinatabangan para sa saindang pag-adal. Maawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Anonymous 1,500, Anonymous 400, Anonymous 300, Emily Olivia 1,000. Salamat po, Diyos mabalos. Mamibi kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu namimibi kami, lugod ang sakramento na samong inako ngunyan, darhon kami sa imong eerokan, kung sain ang sa imong apostol na si San Judas Tadeo nagmumuraway. Inihinahagan niya mo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong Espiritu, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay malugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos.